Ow! Ay. Na, tapos na. Oh, palit tayo ng ano, interior. Tapos, pasok na natin yung ano, gulong.